Shalom, mejuah-juah, salam damai di hati man bandu kam kerina perpulungen ni Tuhan i japa pe kam ringan. Meriah ukurta ngataken bujur kita man Tuhan. Minggu enda banci denga ka kita jumpa ntah pe pulung i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Sope denga enda ipeseh kami Kata Dibata, mari lebe sipesikap dirinta kegeluhenta mindo gegeh kita man Tuhan i bas pertotonta, ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, arah kesempaten si berekenndu man kami, lit denga gegeh kami, kesehaten kami, ketedehen ate kami nandangi Kam. E maka berekenndu gegeh, kepentaren, gelah banci arah katandu e si ialoken kami bas perpulungen jabu-jabu enda, erpengangkan kami ras banci dingen ngasup kami ndalinkenca. Endam pengarapen dingen pengataken bujur kami man bandu i bas Kristus kami ertoto. Amin. Si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken Ulangen pasal 18, ibenaken ayat 9 seh ku bas ayat 13. Iogeken kami kata enda man banta kerina bagenda nina, Pertenget nandangi perbahanen kalak perbegu. Kenca kam seh ku negeri si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, ola iikutkenndu perbahanen-perbahanen si mbau i bas bangsa-bangsa si lit i je. Ola persembahken anak-anakndu i bas api i babo batar-batar persembahenndu, ola pelepas bangsandu ertendung, ngoge tanda-tanda, ntah mpergunaken mangmang, ntah make gana-gana, janah ola pediat ia nungkun man begu kalak si enggo mate. Nembeh ate Tuhan Dibatandu man kalak si ngelakoken perbahanen si mbau e. E me pe sebapna maka ipelawesNa bangsa-bangsa e i bas negeri e nari sanga kam ngasak ku je. Setialah man Tuhan alu bulat ukurndu. Endam Kata Dibata sebagai renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Mejuah-juah perpulungen GBKP Cisalak, ras kerina perpulungen GBKP si tetap setia i bas kita ngikuti kegiatan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. I bas tema si ibereken man banta, arah perpulungen jabu-jabuta emkapen setialah man Tuhan. Apakah kita bisa tidak setia? Bisa. Lapalah lebe man Tuhan. I bas kegeluhen perjabunta, melala kang si jumpai kalak la setia. I bas erdahin, melala kang kalak si idah la setia. Ras si debanna, peluang-peluang untuk menunjukkan kesetiaan. Melala kal banci ngerongrong kita, seh maka kita la setia i bas ndalani kegeluhenta, apalagi untuk menunjukkan kesetiaan kepada Tuhan. Arah Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta enda. Enda sada hal persinget si ibereken Musa man bangsa Israel, persinget enda emkapen kenca kam pagi seh ku bas taneh perjanjian, kenca kam seh ku taneh Kanaan e. Piga-piga persinget si ibereken Musa man bangsa Israel, si jadi pertenget man bangsa enda emkapen poin-poin si mungkin si idah kari i jenda. Engkai maka ipersingeti bangsa enda sada hal lebe, melala kegiaten-kegiaten, melala perbahanen-perbahanen si ilakoken bangsa si lit i bas taneh Kanaan, e me kap kalak si la nandai Dibata, ngelakoken perbahanen-perbahanen si nembeh kel ate Tuhan. E maka ipersingetina leben bangsa enda, gelah ula kal pagi sempat erdua ukur ia i bas ia ncidahken kinitekenna man Tuhan. E maka piga-piga poin si kin enda isingetken Musa man bangsa enda, sebab kai si isingetken Musa enda itu sudah biasa dilakukan bangsa-bangsa si tading i bas taneh Kanaan. Gelah ula sempat bangsa enda mempengaruhi kalak Israel, tapi arahen kata enda paling tidak bangsa endalah mempengaruhi kalak si tading i je gelah semakin banyak orang mengenal Tuhan. Kai kin si harus ula enda terjadi i bas kegeluhen bangsa Israel? Salah sada lebe isingetken jenda emkapen, uga enda praktek-praktek si semal ilakoken i jenda emkapen sada hal si isingetken Musa i jenda emkapen, ula kal pagi ingetkenndu perbahanen-perbahanen si mbau si ilakoken bangsa enda nina. Perbahanen si mbau e maksudna kai? Perbahanen-perbahanen si mbau e emkapen lit je kebiasan-kebiasan pagi i taneh Kanaan e emkapen lit je ajaren si kin enda mbabai kegeluhen kalak Kanaan e erbahan persembahen-persembahen tutungen i bas batar-batar, bahkan mpersembahken anak-anak si jadi korban persembahen nandangi gana-gana si lit i je. Ula kal pagi kam terjadi bage kegeluhenndu i taneh Kanaan. Sebab persembahen si iendesken man Tuhan enda enggo cukup pagi, sebab persembahen si iendesken man gana-gana e labo ngena ate Dibata. Sembahlah Tuhan Dibatandu, endam ibabai bangsa enda gelah nginget hal si bagenda rupana. E maka tole pe i jenda ituriken Musa man bangsa enda, emkapen ula kal pagi enda ertendung. Ula kal kam pagi jenda make gana-gana, ermangmang, ngoge tanda-tanda ras si debanna enda kerina. Hal si la ngena ate Tuhan, janah pe perbahanen si semal si enggo umum terjadi taneh Kanaan emkapen nungkun nandangi begu-begu kalak si enggo mate. Enda kerina adi sioge sibandingken ras 1 Samuel pasal 28 ayat 8 seh 14, ini adalah perbuatan jahat di mata Tuhan. Adi perbuatan jahat di mata Tuhan, tentuna enda ayat 12 jelas kal ngatakenca, segat ate Dibata, nembeh ate Dibata perbahanen si mbau e. E maka ula kal lakokenndu perbahanen si mbau, nina Musa man bangsa enda i bas persinget si isehken Musa man bangsa Israel. E maka i bas si enda tentuna, adina sioge ayat selanjutna, ayat 13, kai harus si ilakoken bangsa Israel gelah ula ia terkontaminasi, jangan terpengaruh, jangan mengikutkan kebiasaan yang tidak berkenan di hadapan Tuhan i bas kegeluhenna pagi i bas taneh Kanaan e? Sada kal ngenca si iarapken Musa emkapen, setialah kam man Tuhan Dibatandu. Kesetianndu e alu bulat ukurndu tetap enda jadi sada komitmen si lit i bas kam. Endam tujuan Musa mpersingeti kata enda man bangsa Israel. Senina ras turang, erpalasken kata Dibata si jadi renungenta enda. Tentuna enda menyangkut ku bas kesetianta man Tuhan e, enda banci mobah erkiteken praktek-praktek okultisme modern i bas paksa enda. Praktek okultisme modern si imaksudken i jenda banci saja itawarken arah kemajuan teknologi si lit i bas kegeluhenta paksa enda. Jadi arah kata enda, enda me kerina praktek-praktek kegiatan okultisme si terjadi. Jadi kegiatan praktek okultisme modern rikutken kemajuan teknologi informasi i bas kita nggeluh i bas masa si genduari enda, melala kang enda berdampak man banta. Adina sinen secara umum ya, genduari melala kal dampak-dampak indikasi lit enda kuasa-kuasa kegelapen si kin enda berdampak ku bas kegeluhenta i bas masa si genduari enda. Secara umum banci ikataken kami kekelengen ni Tuhan. Usur kataken kalak, apa sih indikasinya adi kegeluhen sekalak jelma ia enda enggo dipengaruhi oleh kuasa kegelapen, ntah pe masalah praktek okultisme? Mungkin banci enda piga-piga gambaren si banci ikataken kami, enda indikasi ya. Si pertama lebe, emkapen lit teridah i bas lagu langkahta, emkapen si pertama, lit tindaken kekerasen-kekerasen si terjadi rusur. Baik kekerasen nandangi manusia bage pe kekerasen nandangi binatang. Tindakan kekerasan enda nina indikasinya itu bisa saja terikat oleh kuasa kegelapan. Si peduaken, emkapen melakukan penyimpangan seksual, enda semal si begi. I bas media-media sosial, kai si idah kita i bas kemajun teknologi enda, kabar enda lanai asing. E maka lit enda merusak diri dengan mengkonsumsi obat-obatan, ntah pe alkohol, ras si debanna. E maka lit enda unsur-unsur ketakutan yang berkelebihan, unsur-unsur kecemasan, ras pe merawa si lanai terkontrol. Enda tekanan-tekanan mental secara psikologi si cukup berkelebihan i bas kegeluhen manusia. Bage pe lit ka enda berkepribadian ganda. Lit ka enda si idah, la lit keriahen ukurna i bas Tuhan. Kai pe enda ikataken Kata Dibata, la lit membawa dampak sukacita hidupnya di dalam Tuhan. Bage ka pe ras si debanna melala si idah, pengaruh daripada okultisme-okultisme modern, si kin enda terindikasi i bas kegeluhenta si genduari. Jadi arah kata enda, kai tujuan daripada Musa mengingatkan bangsa Israel, kata enda pe diingatkan kembali kepada kita. Gelah kita enda tetap sicidahken bahwa kemajuan teknologi informasi, bahkan okultisme modern si lit i bas kegeluhenta i bas paksa enda, la banci merusak kiniteken ras pengarapenta nandangi Dibata. Alu bage perlu kita metenget, waspada, hati-hati, ras perlu kita makeken kepentaren si ibereken Tuhan man banta, gelahna kita enda tetap terjaga. Adi enggo sieteh bahaya-bahaya okultisme enda membelenggu kegeluhenta, enggo sieteh enda uga enda gejala-gejala si terdeteksi i bas perbahanenta, kai harus silakoken? Mungkin kari bas diskusi banci sijawab si e. Tapi si paling penting adalah kita diingatkan oleh teguran firman ini, membawa kita untuk bisa mawas diri. Banci enda sikuasai dirinta, banci kita berhikmat rikutken kai si ibereken Tuhan, gelah mampu kita mengatasi segala persoalan dalam bimbingen Tuhan i bas kegeluhenta. E maka diskusi i bas minggu enda lit dua diskusinta. Si pertama lebe, e mekapen, uga nge pengangkanta kerna teknologi informasi ras praktek okultisme sue ras bahan ogenta enda? Tentu pemahamenta ras pengangkanta i jenda berarti praktek okultisme itu bukan hanya zaman sekarang ada terjadi, tapi i bas zaman Alkitab enda pe hal enda enggo lit membelenggu kehidupan manusia. E maka arah bahanta enda, ibabai kita enda, gelah kita semakin bisa mengerti apa yang merusak, apa yang tidak berkenan bagi Tuhan yang harus kita lakukan. Enda me diingatkan kita arah penungkunen si nomor sada. Si peduaken, kai nge harus silakoken gelah kita ula teriket i bas praktek okultisme modern? Ndai ikataken kami indikasina lit piga-piga poin. Gelah ula kita enda teriket i bas praktek okultisme modern, kembali kita back to the Bible. Kai kata Dibata? Si enda jadi gelementa. Adi sioge i bas Epesus 6 ayat 11, firman Tuhan ngatakenca bagenda, "Kenakanlah seluruh perlengkapan senjata Allah, supaya kamu dapat bertahan melawan tipu muslihat iblis." Enda me sada hal si harus silakoken. Uga maka enda banci sipakeken senjata si ibereken Dibata man banta. Jangan tutup diri kita. Ula patahken semangatta untuk datang kepada Tuhan. Sebab i bas kita reh ndahi Dibata, bagi pengajuk kata Dibata i bas bahan perpulungen jabu-jabuta enda, erbahanca kita tetap megegeh mempraktekken kiniteken si enggo lit i bas kita kerina. I bas kita datang kepada Tuhan, la banci lang enda kita akan menjauhkan diri kita dari segala pengaruh-pengaruh dosa. Erbahanca kita reh ndahi Dibata e, erbahanca lit ketedehen ateta. kita enda ertoto dengan penuh kuasa. Ras pe sibukaken kegeluhenta, kita memberikan tempat Roh Kudus untuk memimpin kehidupan kita. Alu bage enda mpersinget, si banci enda sipakeken sebagai senjata rohani si ibereken Dibata man banta, gelah kita la terikat i bas praktek okultisme modern enda. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Tuhan Yesus masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, o Tuhan. Kata Dibata si enggo irenungken kami, enda jadi salah sada hal si banci ipakeken ras ipekena-kena kami kegeluhen kami. Bebasken kerina jemaatNdu, Tuhan, gelah la terikut ku bas ikatan praktek-praktek okultisme si membelenggu kegeluhen kami. Sebab i bas kami ngikuti perpulungen jabu-jabu enda, erbahanca kami banci ngelakoken sada hal si berguna i adep-adepenNdu. Enda me pengarapen dingen pertoton kami man baNdu, Tuhan. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin.